Mungsa saya samung klaima gere Bangladesh Haktoni jelo tonijak Hasteni Khoronui saslano Dakti fiogoi Tubwnani Chaitokjak ex MLA Brishaketu Debbarma thangai Chaitokjak wai biddabil kamiwo. Thangnai 27 February ni talo Jampa awar BSB khopja biddabil lengra kamini takho gurupoddo Debbarma bai Rajiv Debbarma Bangladesh Haktoni birindia bai romit langjakmani. Patimu ungkha Bangladesh Haktor bai Bharat Haktoni rijak shorni ari gana borokni kami. Ongma bai khetao samung khlainani bagai ari barei samung khlaina nango. Pia borokni mungsa saya samung khlaima gurei. Bangladesh dorbar nokni phasingtibo borokni sakao mungsa majra berjaklia tabo Bangladesh Haktoni birindiani phasingti simi phiogoi nohorjaknani nasinglaichak nukhungni borokrok. Patimungni koktoma manei tangsalo ex MLA Brishaketu Debbarma takho gurupoddo Debbarmani nogo thangai bini hikbai malai bebak patimungno jeri naikha. Jing tabuk champawar thanani bising khlaijak biddabil kamio phaijak o jaga thanai 27 February o Bangladesh lagwa kami Bangladesh ekdom nangjak bongni jaga Bangladesh ya India no haipano Bangladesh ni katatar ni aingo thangui borok samung khailemani borok mugrang o jaga chini teacher khlainai gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma bini cousin ke borok Khoronui 27 February o samung khlailai tongmani a jaga bongni khetorok tongo a jaga ni hoite borno Bangladesh ni BJP rok romit langkha tabuk sudorti nogo sokphai khoni bagui jeng social media ni bisingti nugui bini nukungbai phaimala phikya joto sini CM থেকে চেঙ্গি joto MP minister rok no borok jibong joy documents tongno rok ribaijak ya hoyto kebo seriously o samung khlaina bagui yafri sajak kri ngui no mano beno ang kini bong nukung fai bong bini nukungni borok wai mala laikha ke ang Chaitokjak bono Dakti khai Bangladesh ni tui phainani je kobangma documents rok jeng naikha bo Bangladesh already bail manjakse bo kuno emon kuno অপরাধ samung khaya je Bangladesh ni jel borno narak tonnani moto onte he kuno অপরাধ samung khaima kri haini bagi Bangladesh je court bono already bail rijak gaitabu matro pushback khainasi jeng higher authority bai jeng kuchu beremni program jeng salainai ke bono Dakti Tubwna ni bagi jeng je Chaitok laite ekdom seriously jeng bini family no bono tabu je obostha tongo bin family bosabuti ro tongbayo bin family no tabuk sini borong gudang Rajiv Debbarma bai gurupodo Debbarma no jeng Dakti khai Bangladesh ni jelni hoite jeng tripao bongni kamio biddabilo tubui rifainani bagi jeng khabai samung khai bongno jobana